Benw i yw Hugh Morgan, dwi'n darlithydd gyda Coleg Ceredigion yn Aberteifi. Dwi wedi bod yn gweithio yma ers rhyw 2 mlynedd yn dysgu arlwyo a lletygarwch neu estyn croeso. Yr fath o gweithgaredde dyn ni'n neud, ni'n rhwyddo'r iaith o ran defnyddio 2 iaith yn y gegin, y Saesneg Cymraeg a o ran coginio termau Ffrangeg, sef pethau fel mise en place. Dyn ni ddim yn gweud paratoi neu preparation, bydde mise en place bydde'r myfyrwyr yn dysgu yna. Felly mae'n rhoi cyfle nhw wedyn i falle mynd i weithio dramor hefyd, dysgu 2 iaith. Ond hefyd beth ni'n neud yw yn y bwyty yn y coleg, bwyty maes y parc. Mae'r bwydlenni gyd yn ddwyieithog, mae'r rhan fwyaf cwsmeriaid ni o ardaloedd Cymraeg ac yn disgwyl clywed Cymraeg yn y bwyty. Felly ni'n trial cael y myfyrwyr i gweud pethau fel bore da, croeso i Coleg Ceredigion, sydd allai helpu chi, diolch yn fawr. Mae'r myfyrwyr yn ymateb at yna bob dydd. I ni'n Coleg Ceredigion yn credu bod Cymraeg yn bwysig iawn yn y dosbarth. I ni'n coleg ddwyieithog. Felly fel darlithwyr, i ni yn treial siarad gymaint Cymraeg y gallwn ni, wedi gyda'r myfyrwyr iaith Cymraeg gynta. I ni'n treial siarad naturiol yn y dosbarth a hefyd yn y bwyty pan ma'n ni'n gweinu'r cyhoedd. Felly mae'r siaradwyr ddi-Gymraeg, neu rhywna sydd falle wedi gen i Nghymru ond o teuluoedd Saesneg, yn cael rhyw fath o exposure i'r iaith, a hefyd yn elwa o clywed yr iaith yn cael ei siarad naturiol rhwng myfyrwyr, rhwng darlithwyr a myfyrwyr a rhwng cwsmeriaid a myfyrwyr hefyd. Yr elw fwyaf dwi'n gweld yw mae'r cyfleoedd a'r myfyrwyr wedi mynd i pethau fel cystadlaethau'r urdd. I ni wedi ennill cogurdd yn y 2 flynedd diwethaf. Yr myfyrwyr wedi ennill gyda ni yn dod o teuluoedd ddi-Gymraeg, so felly maen nhw wedi elwa a dysgu peth Gymraeg a wedi gweld beth yw elw o ran ennill cystadleuaeth. Hefyd mae myfyrwyr yn gweithio gyda ni yn gwestai lleol, sef megis yr Harbour Master yn Aberaeron, sydd yn pwysio'r Gymraeg yn dda iawn. A'r taflenni, yr noddau ni'n creu o ran Coleg Ceredigion, mae rhaid i popeth fod yn ddwyieithog gan bod ni'n coleg ddwyieithog. Felly mae'r taflenni ni'n creu, yr handouts, yr powerpoints, popeth ni'n rhoi i'r myfyrwyr goffod fod yn ddwyieithog. Mae rhai myfyrwyr yn gweld hyn o fydd, bod nhw'n pigo ambell i gair lan. Mae rhai myfyrwyr yn gweld yn galed, so mae'r rheini'n cael fath o cymorth wedyn gyda'r coleg. Mae arbenigwyr Cymraeg yn dymuno'r dosbarth i helpu. Mae'r wefan y coleg yn link i rhywbeth o'n Moodle, a mae cwbl hwnna yn ddwyieithog. Felly mae digon o cymorth i myfyrwyr os nad ydyn nhw'n deall ambell i termau ni'n defnyddio yn dosbarth neu taflenni'n rhoi mas yr rhai ddwyieithog. Mae cymorth ar gael i nhw i ddatblygu sgiliau yn yr Learning Centre i ni'n galw fe'n Coleg Ceredigion. Tra'n addysgu yn y coleg, ni'n treial creu fath o ethos Cymraeg a positif. Felly ni'n treial cael pobl mewn i siarad â'r myfyrwyr. Enghraifft yw llynedd nath y myfyrwyr ni cymeryd rhan mewn rhaglen Pryd o Sêr gyda Dudley Newbury a nifer o slebs Cymraeg. Felly oedd hwnna yn gyfle i'r myfyrwyr gweithio trwy gyfer yn Gymraeg gyda pobl enwog, a'n wedi gyda chef fel Dudley Newbury yn dod mewn i dysgu'r myfyrwyr a hefyd dangos nhw siwt mae fe wedi mynd trwyddo bywyd yn defnyddio'r iaith Gymraeg mwyn gwellhau i gyrfa fe. I ni hefyd yn treial mynd â myfyrwyr i busnesu lleol megis Castle Hywel. Mae Brian Howells wedi gwahodd ni lan i eto i cael tor o'r busnes yn Crosshans, a hefyd cwmniodd lleol bach fel Casa del Cymru, cynnyrchwyr pasta lleol, a nifer o gwestai lleol yn dod mewn i siarad beth i gwaith y môr, trin pysgod ac yn y blaen. Ni'n treol cael y myfyrwyr i ni cystadleuaeth bob blwyddyn. Un o'r prif cystadlaethau ni'n mynd i yw'r cystadleuaeth cogurth, yn gyntaf yn Rhanbarthol, a wedyn gobeithio mynd trwyddo i'r rownd genedlaethol. Dyn ni wedi ennill yr 2 flynedd diwethaf yn y 2 oedran, blwyddyn 10 tan 19 a hefyd tan 25. So felly mae'r myfyrwyr yn gweld fydd o hynny mynd i'r Steddfod yn cystadlu yn erbyn myfyrwyr eraill ac yn gweld popeth yn cael ei wneud rhwng gyfrwng Gymraeg, a ni'n gobeithio wedyn bydd hwnna'n bach o hwb i'r myfyrwyr i defnyddio'r Gymraeg pan maen nhw'n gadael ni yma yn Coleg Ceredigion.